nana nong mo je rabar bukur khukjang mani mo sabro khayo ni wansuk nongle ba bhai wansuk mo ba sab khanyala tipra mo tharo khai na ta tipra mo tharo khai pa no je jara sin mo bagan yang ti simna ni buini bai je sai manai borok bo sara ya sa mo rabat bukur khugya bo borok tu bai rabat bukur khuk pa ta dol tu bu kubuni borok hakal ni borok ngai sin mo rabat yang ti bong ni simna yang ti buini ni sai mi ya hakal ni borok je jara sin mo rabat sin bufang yang ti bini ni sai manai borok no tu bi khai bi mo na 사이미야 한가 또 분이 뭐 솔자가 뭐 신인 저렇게 심지 솔자가 온가이 이제 신뭐 바가나 한가이 신이 너 신이 나이 버럭 너 버럭 돌도 비 솔바있다 nong mo bagan kinara da kalai kesara da kalai ba bhai mo jaga kalai mo bagan yang bara baching to ko mo bagan bara baching bunyi tongo yango khai onendoron tongo yango dilini tongo yang utumni tongo yango bolendoron tongo mo kesaro si bahai ke borok saimi angkai sin bagan simi borok utuki borok oro tampai bangkaba buku khung mangkaba sinai borok keri hangkai sinai borok keri sara to se buini kesaro bagano mono bini hini bui solpai mangala khamle tar mane no oro sinma borok tongo onek no tongo sinma borok keri sara mutikai sin bagan sini borok buku khupai maya tabuk je nana tipra mo to khayo ni ning samane abule mane bahai ke saima ke borok khai kana ni bo bahai ke sonde hangka sikangko boi ko inko but gonanani dino bo horowa boro aing sakawa sema kai mani bagano pasok tampai sibakya ngai gonanan dini bo sini nok pasok bupai sibeka nok bupai sibeka nok horika ka tampang keri kan nok mani bupai sibeka ngai sing borong no ma henai bile mo buile sabu khanya ba mo bagan kai phuno ro busu dorte cost ko kai le mani papa mo bagan kai phuro sing di bone mai ma chaya gaiding bo kere an busa je kaji ya khwa phuro ani busa ju baya ani busa ju bai busu cost khayai hang mo bagano muro goi tai nakini khai di bone mai mui ma chaya khayai ang cost kai muro phai mani mono buti ma chawni tabang asai tongmani ko 2-3 bosor bara ma chaya ko mobile chang asa ui tongmani moni buti kisa mani si ani nokira tangmana ang je puro rabat phalmano opuro si ang tangu khai ani nok tangma che 4-5 bosor ka tawo paimia khum bagani buti phali chang nokisa tang tongman paisimi yo kan nok tabang tang khai tangani ang tai tangmalia ana se khaimani bonale nangnai je khani ro banaya ka thanglak bongbo deli sal tanglak salcha borong bo hornai ang khaya pano mahapurbo nai khlai tongo borong no khairewana to tinini aro ba bhai party mong mani an mo bagan ang bo saimiya tini buni khugo khnai se ang bo saimono jot to bufai bai sera bukur soko jot to bukur soko prai 300 350 moto thangana bukur soko goi ga saimiya sabo khaike mo api haino khaikatai ko ang tini bui sama khana oi phainai phege busuk rok balok khana haima tong je aro bukur kukjang mani ono jaye 4-5 din age rong khana mo 4-5 din age 4-5 din age rong khana iko mo hake bukur rok soko goi jot to suli klang thameka o mokha rabar bukur ta na rabar bukur o ninu klong na rabar de rabar bukan mote baban seno ba onjo to guri jang na joto guri jak tangai amai khai mani kalai khana nangla kono kisu party ro khada khai ang kuno pati khayai ko ang chakri khai ko 2-3 mas ko retire khai mani ngan chare khayo an chare khai ba tang to kuna khayable ani sampurna bata borok api khainang ba an ko kha bata mo to nin cherani rabar bagan na jona bole ani bagan mo ang kai mani nin niji sone 2012 kai mani mo taoya khuk kost ke na korbang sugar majak hajara nai boina kamla nai nije kost khai logiti thaimani abo sabro khai ke na hai wansuk ang je sayam gote khai toy ko tipra mo tharam khai kana hima tongo te kaisa bagan ba saman kai mani 3.5 kana abo tol klang thamai kya ani nok khuro bokho ka angkai ba borong no khayo hina ani sondeh hota nok khuk borong tipra mothan bokho ka borong no bokho abo ke bupur bokho jang mani abai ko 2017 tarik oi je gonanan din result ni dino 3.5 somoyo borong nok ro bokho ba bekya abni jaglo mo bagan khe joto kai bisuk bagan tong te bagan ani 3ta bagan tongo te kaisa u yang tongo oro prai tongo 16 kani moto ayengo 3.5 kani tongo saman kai mani abo sol klang thamai kya ga yango 16 kani rokhi mani kai abo moda mono abo tei rok to raja ge khuble na sema rong ni sema se kai ke boro rama ba sikon ko abo rama ke mo siming no mo ke te kaisa kasam tong ayang ni te kaisa phonsa
abo buda tampai jaka abo ang najiako abo bana je ko abo najiako abo mo haike sokla ma bai aro prai 14.5 kani da motun tongo emne bura boys khau khaito dadu mo haike rabar sokla ma bai Tipra sarok ni mothang ni solution nang nang le bo hai wansuk ang nuhurja yata abo hai ekjon borok ni bo asa khai ek bosor bo tebo tongati khanamani 5ta bagana busuk tong 5 poribarok ni engai bo tabuk abona se customer jakai kaimani hinkai bo tabuk 5 bosor kaisani bagan hinkai khali serana phung engai bo tak abona tabu sibe kya engai bote 5 bosor kulugi thanga tolawo abote kanaka onek somoy nangle optira khai develop chin jati rokne develop khai moto ang nuhurja yata tebo se kulur ka bo thanani pothe jingje Nokphang mani to nin ma bagan to onek besero Kani kesar tano bagan. kani kesani omo besero obo ki phatani borok da phai khai pikena phatani borok sidai sini kana omo je BJP kana sutombo ni bufani bagan ningle bo bhai wansuk na ang abo hewan sagya abo chini local ni borok no tongo o jaga bo barin borok an bagan baki sini nai borok barin borok tui khaipo na bo chini local ni borok phuni asa bo baki saima nai ang local ni borok tongnai no kaisa kaiso ani daronata nang ese khoroksa sakra bongi tongkha nang tabuk je hapangwa chalok tongnai rok je government achuk jar rong nin bo bhai kok kasana ni musung omo hai party morong na tei ang borok no sanamu sungo borok to jati ni bagi nai borok jati o chini jati rogo api haijere violence hi awoi tebo unoti khainan bagi tebo nahari borok bobishoto tebo hangka obo hai samung tang awoi tebo borok sugya sayanok tebo unoti khebornoti sanabagai suba sonabaga ang borno koyota jahate mo hai niatei mo haike basini jati boro unoti khaimanai bobishoto sesung thaneble binu khayo hangkai kaisa bagan khaima to bahut kosto ke khailayo saya nei kari ang to mo khaipuru ang lun na oise khayo chakri kepono chakri puisa kreble bosabote joto lekha para kai chonga furu a somoy nango bagan khayo lun na oi और busuro bagan tongna tuta anora 1150 bufang tongo 1150 আর bisingo mo hai soklap jak busuro thangkana prai 300 350 motor joto da guri nai bekha nayako nayako ang odek naiko odego na as kai tongkha gai laifan man abo haible lekhai tongtai ko lekhai sabane dainin bumke an mo musudoino de borma